Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lim nahiuvin. Tuni i topic diu hi mi khenkhat dinga nuijatna himaithei, mi khenkhat dinga chu lunghanna jong himaithei ahi. Ajeh chu tuni chana ihinau ikihetdoh lou pau hi jachat aum lheh jeng tan, hijeh a chu Kuki hi thilha ihisah u ham ti ahin, hiche chungchang ihin sei diu ahi. Ajeh chu eiho namsung jeng hi ivetna hile, achang le lunghanna umin, jep ding, khet ding, voh dinga jong hi ivetna hile lungset um kit ahin. Hijeh a chu ahithei ahile ihina pau hi kihetchen u hitin. Kei hiche kahi, kei hiche mongmong kahi ti pa hi ikituhchah u angai ti hi tunia i topic diu ahin, hijeh a chu Kuki hi thilha ihisah u ham. Tunia hi ipi bola Kuki akisei le Kuki a lhaidoh ding boubou hi tohgon inei jing u ham. Hiche in sei diu ahi. Hiche laiya hi tunia ipi bola hiche topic mangcha thu ihin sei diu ham tile, hichea hi gave kit uvin. Min isei jongle kahi e itina lai diu ahin, ahinla tua hi hibanga gal isat uvin, kum ni hung lhing kigo gal ihin sat u ahitan. Hichena a hi akitoh lou loi tampi jong ikitoh uvin, apangkhom theilou mi ijat ham khat jong hi ihung pangkhom tauvin, khat le khat kilungset dan, khat le khat kihepito dan ihin hegam tauvin. Ahinla hitia gal ihin sat lai tauva, tunia hi kanam mite ho ikigel phat u angaiyin, 2023 May 3 a patna hi Chavang Kut jong kimang kha talou ahi. Ajeh chu Chavang Kut kiti hi Kuki chate a dinga festival lah a jong alen pen a jong kihe ahin, hiche jong hi tuni chan geiya kimang lou ahin, ahinla tua hi ivetna hile, hiche lang side na TSA hon thusoh ahin bolna ho hi gave leu hen jachat chat aumin, hiche hi TSA pumpin abol ahipoi ti jong akihe. Hijongle inam sunga khat khat in inam pumpi min mangcha a, ahilouleh i tribe pumpi mangcha a, hiche tobang thusoh ibol pau hi dei aumpon, tunia inam sepai hovin jong thusoh ahin bolnau hi gave uvin. April nisim 4 ni 2025 tengle hiche hi Assam gamsunga Hun kiti festival man ding ahi tia tohgon ahin nei pau hi SoO group ma um KRA KLA hon phalna apepouvin. Ajeh chu amaho hi tuletua eiho dinga galsatna pang uva, muntina imelma ho kimaitopi dinga pang u ahin, vaihopna akinei tengle amahon jong hoitah a, lunggil tah a, toukhom uva, kihoukhom uva, hiche dungjuia chu thulhuhna ahin nei u ahin. Hiche thulhuhna anei dan dungjui uva chu Hun Festival hi tuletu dinmuna hi iman diuvin akilom poi. Hijeh chun hiche hi mang tapou te, sumang taute atiu ahipoi. Tukum igal kichai kah a hi, hiche tobang festival ho hi manda leu hen pha akisai tia thulhuhna ahin nei u ahin, nampi jong hetsahna ahin bol u ahin. Ahinla hiche langa TSA hon media release ahin bolnau, PR ahin bol kitnau a hi ipi sei tauvam tile, hichea hi SoO ho akipom poi. Hiche hi Thadou ho festival khat ahin, hichea hi koima interfere nahin bol lou diu ahi, koima nahin suboi thei lou diu ahi. Achaina langa statement ahin pehna pau hi thima aum lheh jengin. Tunia PS Haokip, Pu PS Haokip hi koi ham? PS Haokip, Haokip ahin. Ahinla KNO president a pang ahin. Ahile ipi bola achate hon hiche tobang thusoh ahin nei thei u ham? Kuki chu Kuki hon kiboipi uvin. Thadou ho neihin boipi hih uvin. Thadou hi Kuki nation sunga hi tribe recognize jong ahipoi. Kuki nam sunga hi Thadou tribe ajao khapoi ti chan gei ahi, ahin seidoh u ahin. Hiche ho hi ahithei ahile inampin hoitah a ikholtoh u ngai ahitai. Akhuti louva ahile eiho le eiho kikah a kinahna ahilouleh kijumsona, hiche tobanga inampi munem tah a thu kiseina ho hi hung um jing ding, khat le khat ihung kiboi diu, khat le khat kikah a kinahna hung um ding, khat le khat kivetdana hi hung sang ding ahi. Hijeh a chu ahun ahi phetna, hiche ho hi ivettoh u ngai ahi. A festival min jong hi ivet na ahile hun kiti ahi. Hun ahi ahile, hun hi, hun le phat ihet u ngai ahi. Tulai tah a gal kinei ahin, inam pumpin hahsatna atoh ahin, hijeh a chu tuni a hi ipankhom lou akhoh tai. Nagaland hihen, Assam hihen, Manipur hihen, Tripura hihen, hoilai mun hijongle, Kuki chate iumkhom, iumna cheh uva hi ipankhom soh kei u ngai ahitai tia muntina i leader hovin vai ahin hom uva, pan ahin lah nauva, leader khenkhat kahi tia ama le ama ki-elect hon, hiche tobanga thusoh ihin bol jiuva, nam minsetna thei ahilouleh, min inam pumpi ahin nuisatna thei thusoh ihin bol ji pau ho hi jachat umin, ahithei ahile ingah diuvin akideisah in ahi. Hiche tobanga thusoh ibol jing diuva ahile, tua hi Kuki Inpi hiham ahilou ahile KZC ham, thu khauhtah a iso phat u ahitai. Government a natong ding jouse, quota mu ding jouse jong Kuki min a lut ngen ahiuvin. Hiche Kuki min mangcha a lut ho jouse hi Kuki apom, apom lou hoitah a idoh phat u ahitai. Idoh uva Kuki apom lou uva ahile quota ipeh lou jing diu ahi. Hitia hi khauhtah a dan ikisep lou uva ahile, tuni a hi aneh ding phat le Kuki hi, atoh ding phat le Kuki hi nomlou kiti ho hi aboncha a hoitah a ikhahtoh u ngai ahitai. Khat lang ahung kichai itile, tua hi khat lang ahung kipan kit in. Hitia hi eima nam sunga boina ho hi kisuhlhap lou uva ahile, abana jong hi sangtah gentheina ihin tohna diu ho hi akimu masa in. Hijeh a chu ahithei ahile ka nam mipite ho, Kuki hi system corrupt mong mong ahitan, isemphat u angai e. I system hi isemphat lou uva ahile, tuni a hi Kuki min a sum mu ding nomte, Kuki min a thil nehdoh ding nomte, ahinla Kuki min a natong nomlou ho sese, Kuki min a hi imacha ibolsah lou uva, i system u hi isuhgah u ngai ahitai. Hiche isuhgah lou uva ahile, inam sung u hi hahsa ding ahin, tuni a hi hoilai muna um inlang, hoilai lhanga um inlang, Indian corner li a um jongle chun, India gamsunga na um a, natohna ding nahol ahile, Kuki quota ahilou va ahile, nalut theilou ding ahi. Isopi Mizo ho min najah lou va ahile, nalut theilou diu ahi. Hijeh a chu ahithei ahile ka nam mipite ho, hiche ho hi igel ditdet u angaitai. Aning a kah hi hoitah a i system u hi isemtup u ngai ahitai. Tuni a hi keiho hiche kahi tapouve tia idei hun hun a potdoh a, inop hun hun a chomdoh jongleu hen, ihina pa chu kipailha theilou ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, inam sunga lamkai hon jong thusoh hoitah a ibol diu, hoitah a government natong ding hihen, ipi chu hijongle, eima system hi ikisemtup u angaiyin, eiho Kuki min a lut ho jouse, Kuki apom lou va ahile, hiche ho jong hi reject ibolpeh diu ham, isuhtanpeh diu ham, hiche chan geiya hi ikigah lou va ahile, tuni a hi eiho system hi afail mong mong tai ti hi mu ahin, hijeh a chu ahithei chan a hiche va hi pankhomna ding joh ingaito diu, khat le khat hitia hi press release a kidemtona ibol louva, natohna ho hi i kisuboi to ngai poi. Alangkhat na chu hinge, TSA hon hun aman nom uva ahile mang tauvin ti. Assam gam boi jong ahi poi. Aman nom u le mang nauvin ti. Ahinla, anoi langa statement abol pau hi kidei lou ahi. Keiho Thadou kahiuvin, Thadou ethnic chu Kuki a kajao pouve kiti mong mong hi. Dih ihinam, i kikhol u angai. Tuni chan geiya, hichi tobanga thusoh i ga bol theina lai ho hi, jachat um tah ahi. Thinglhanga kipenga, thinglhanga kona, khopi a lekha sima kiche a, lekha i hin hetna, lekha i hin sim jouva, natohna len deu ham khat i hin mu phatna, i nu i pa kivetda, ahilouleh i nu i pa kivetset, kimunem, ti ho type deuva ho aumin. Tuni a hi, Kuki a hung seilen ihiuvin, Kuki a patna hung khosa ihiuvin, ahinla, hetna chihna i hin nei phat uvin, tuni a Kuki dema i pang gam tauvin. Hijeh a chu, ka nam mite ho, hichi hi i geltoh u ngai ahitai. Tuni a hi, Kuki mina na kitong jouse ahilouleh, Kuki quota a lutna ho jouse jong hi dan khauh tah a i sem uva, hoitah a i kihoutup uva, eima insung hi i kisemtup u ngai ahi, akhuti louva ahile, i nampi, i nation Kuki hi hung boi ding ahi. Atekahna ding khat gasei kit inge. Apple khu i mu diu ahin, Apple company i het diu ahin, Apple company khu a logo jong khu i mu diu ahi. Akeh khat khu aning khat kipetlha ahi. Hichi aning khat kipetlha khu i vetna hile mi neh bang tina ahi bou. Ahijongle, a product ahoi jeh a chu mi jousen Apple akiti le angaisan jeng u ahin. Apple company chu angaisan jeng u ahin. Tuni a Kuki kiti hi a brand hoitah a i kisem louva, hichi tobanga a brand hi i kisuhtup louva ahile, tuni a Kuki hi min ahin musitna thei, Kuki chate jouse i minsetna thei u tampi ahung umdoh tai. Zomi ahin, tua Thadou ho ahi kit in, abana hi koi hung hi kit ding ham, abana hung um ding ahi, hijeh a chu ahithei ahile, tuni a hi i bonchauva akikhen thei i um pouve. Thadou ho jong hoitah a i kigel phat u ahi. Tuni a khat le ni ahilouleh, i tribe pumpin kiphatsahna beihel a lamkai khat kahi tia eima le eima ki-elect a hichi tobanga i nation khat gadem ho hi ahithei chana i bol lou diu, i lamkai hovin hichi bol lou ding ahi tile accept bol jing ding. Eidon louva ahile hichi chu bol thei ahi tina ahin, ahinla i nam lamkai i sepai ho khat in hichi tobanga thusoh ahin bolna chung uva i bol teitei khah uva boina hung um hen lang hile, i melmate uvin i hin nuisat ding dan khu i vetna hile akimu masa in, hijeh a chu ahithei ahile i chih thei u angai, i lamlhah nau, i kalsonna ho hi hoitah a i vet ditdet u angaiyin, i masang hinkho ding jong vetna natoh angai ti hi kaseidoh nom in ahi. Masang laiya Kol gama che ding jong hi mipin kikicha ahi. Ipi jeh a kikicha ham itile, Kol gama chu mi aphapon, mi asuse uvin, ahilouva ahile numei chapang dinga a safe poi tia ana kisei jing ahin. Ahinla tunia hi i vetna hile, ei nam sung jenga jong hichi tobang thilsoh masanga i kichat ho, Pathen houlou ho koma hichi tobanga chonsetna aume tia ina sei jing ho, eiho sunga jong alhungin, tu chunga jong relief camp a Monday Kim i het diu ahin, ama jong hi kisuse a kithat ahi ti chan geiya jong hi thusoh kimu ahin, hichi ho hi phamo akisa in, masanga ina kichat ho tua hi ei gamsung jenga jong hung lhung ahitan, i chih thei u angaiyin, i border ho seh seh hi ven ding ahipoi, i khopi sung jong hi aveng ding kilheng tup u hite tia i sei uva ahile, koiman i nahsah pouvin, tua hi nu ho, nute hon genthei tah in ajan ajan a i toupi uvin, i veng sung u aveng tauvin, hichi ho hi nute ho suboi lou hela jong hi i nampi kilamkaina, i system hi kitup hen lang hile, i nam suboi a pang ho joh hin, i nam sung a venbit diu, i golhang ho hin, hoitah a venbit thei u ahin, ahinla, i nahsah lou jeh uva tuni a hi, i nam sung uva genthei hahsatna aumin, ama jong hi lungset tah in, hita chu, anu apan ana khoukhah ahin, ahinla, tuni a vangset umtah a deilou bol a kibolna ho bang hi i vetna hile, lainat aumin, jan hi a chu Pathen lungset jal in hospital a kona ahin podoh uvin, vuilimna kin ho jong ana nei tauve ti ho jong hi mu ahin, a insung mite ho lhamon theina ding uvin Pathen in phatthei boh jing tan tin, tua jong hi, i maban uva jong hi, boina i hin toh kit nalai diu ahin, Meitei ho hin, i ati le Kuki chate ka sugenthei thei in, i ati le ka suboi thei in, i ati le amaho le amaho kikah hi, ka kinahsah thei dem tia jong hi tohgon anei jing uve ti jong hi mu ahin, tua jong hi ahung lhung ding, nisim 6 April 2025 teng le hin protest bol ding, Koubru lhanga hi kal teitei ding, Kuki chaten anop ada umlouva, thu ka nei uve, hiche keiho gam ahi ti a proof vetsahna hi lhang kal ding ti ho jong hi tohgon anei uve ti ho jong hi mu ahin, ahithei ahile hiche ho joh hi i boipi diuva lom ahin, function jat jat i nei sang uva, hiche ho hi ahung um ahile, i Kuki chate i lhahsamna diu ahiloule Kuki chate i gallelna diu ijat ham khat um thei ahin, hijeh a chu separate administration i del ho hi, hiche ho hi eihon control i bol thei uva, Meitei hon i gamsung uva thu ahin neilou teng le bou hin government in i chung thu ahin sei ding ahin, hijeh a chu ka nam mite ho adang dang a hi boi pou hite. Tua Meitei nupi hon jong tohgon ahin nei u, Koubru lhang kalna dinga tohgon ahin nei uva, central government ichan geiya pressure ahin bol diu ham, hiche na chunga hi iti i lethuh thei diu ham ti lang joh hi i boipi diuvin ka nam mite ho ka hin tem kit in ahi. Hijeh a chu tuni a hiche topic i hin koi u ahin, Kuki hi thilha i hisah u ham. Hijeh a chu ipi bola i nop lou u ham. Kuki i hi uve, i hina pa hi ipi bola i jachatpi u ham. I hina pa hi jachatpi ding ahipon, i hina pa hi i choisan diu, i hina pa hi a brand hoitah i kisem diu ahi ti hi ka nam mite ho ka hin tep nomna ahiuvin, koima engotna, koima oimona a jong ka sei ahipoi, ahinla i nam sunga system hi hoitah a semtup ma, khat le khat kilungset tah a, chenkhom phat ahin, khat le khat kidemto phat ahi tapoi ti hi i hetthemna diuva i hin sei u ahin, hichan chu tuni Kuki channel a i ga sei thei u ahin tin, i seikhel, i seival u, Pathen in i ngaidam tante. Tuni Kuki channel ve jouse, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.